Ihinguriro Kage Kaze Green Economy rihingura amakara ya kijambere, amwe mu myanda yegeranirijwe hirya no hino mu gisagara ca Bujumbura, ayandi nayo mu muguruka w'umuceri uvanzwe n'ibishishwa vy'ikawa, amakara bita rukwi. Kaze Delphin, umuyobozi mukuru w'iryo hinguriro, avuga ko ihinguriro rifise ububasha bwo guhingura amatoni 200 y'amakara n'amatoni 4 y'amakara bita rukwi ku munsi, ariko ngo kubera ubukene bw'umuyaga nkuba ubu bahingura itoni 3 gusa. Uwo muyobozi mukuru agasaba inzego kumufasha ngo intambamyi bafise ziveho. Mu ntambamyi dufise turafise intambamyi z'umuyaga nkuba kuko uno munsi ivyuma vyose biri muri izine ntibishobora kwaka ngo bikore, kandi aribyo twari twifuza mu buryo bw'uko hari icuma transformateur bikomeye na kabine yayo twari dukeneye ngo dushobore kwatsa amamashini yose ngo aduhe umwimbu twifuza. Turafise kandi indi ntambamyi ijanye n'ikibanza dukoreramwo, ko uravye nk'amadeshe yo mu gisagara ca Bujumbura ejo aho bukera gatangura kuyazana ngaha ugaca dushiramo n'ikibanza cyo kuyahinguriramwo ntibizoca bitworohera. Ikindi kibazo dufise, aya madeshe dukeneye guhingura dukoresha nka matière première menshi ntibayatria ntibayavangura, rero uca usanga bayavanzemo ibindi bitameze neza agaca dushikira ngaha atakiri muri leta nziza yo guhingurwa. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yari yagendeye kuri uyu wa kabiri iryo hinguriro, yabateye intege acamenyesha ko abarundi bashize inguvu hamwe byose bishoboka. Twagata mu cizere ko nuwo muyaga nkuba yifuza azowuronka, kubera buke inyoni iragira icari ziratora akazi kamwe kamwe gushika icari kibeho. Ntiyihebure rero, nareme mwese muri ngaha, twese turi ngaha, turi kumwe twese birashoboka. Iryo hinguriro rikaba ryafashwe mu mugongo n'igisata c'ishiramwe mpuzamakungu ONU rijejwe iterambere PNUD mu kubaronsa ibikoresho nk'ayo mamashini.